Ala yɛn di̱t, luaak Kuɔth mɛni di̱t raar. Wänä kä yɛn ni tin la politician ni, wänä kä ni tin cua lo̱c ci lɛm tin ci gɔ̱a̱r. Ɛŋu la yɛn ɛ li̱em ni ɣöö bä kɔn riɛt ɔ, bä duɔ̱ɔ̱r kɔn lar ɛ ɣän. Cɛn liaŋ rɔɔdä, mi yɛ liak rɔɔdä kua̱n liak walɛ. Ɛn dee lar ɣöö nɛnɛ, ɛn ɣöö bi gaat bikɛ cuɔ̱ndiɛn lat kä media bɛ te peni ti ŋuan ti ba create kä Gambɛl. Dee lar tuɔɔk ɛ ɣän. Ɛn ɣöö banɛ nyuɔth ɣöö mi lar yɛ kä Gambɛl jɛ nɛnɛ, cuɔ̱ndun jɛ nɛ kä cäŋ kɛ yɛ jiäk nɛnɛ. Ɛn thil ram mi la ruac mɛni kɛ politician ni diaal tɔ̱nɛ mɛni ŋun, thil ram mi ruac mi jiök na mi lar yɛ kä jɛ nɛ openly. Cɛn ɛ tuɔɔk mëë cä jiɛn wi̱c tuɔɔk jɛ ni wi̱c teni kɛ luat tut kuäär kɛ. Ku yɛl ɛ wi̱i̱ a ruac after ɛ cä ruac. Ɛ nyɔk ɛ tämɛ ɣöö ti ŋi̱i̱c mi jiäk mi wä rɛy luaak Kuɔth. Ɣän nyuthɛ yɛ mɔ ɣöö ti ŋi̱i̱c mi jiäk mi wä rɛy luaak Kuɔth kɛ reason ni kɛ cä kɛ kueŋ piny. Tämɛ diɛw ni yɛn ku yɛl ruac yɛ mɔ ci yɛn kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ tëë gaat ti jiöŋ na nɛnɛ i̱ to̱o̱ nɛnɛ i̱ tëëkɛ do̱r mi ci ji̱n ci wä kä Biblical Society. I̱ ji̱n i̱ ci jiɛn kä Nuɔ̱ri, ɛ cäŋ ɛ ko̱r Nuɔ̱ri ci dee wä thi̱n. Kä jiök kä naan nɛ cu lɛr i̱ tɔ̱cni bi kuändu jek baŋ. Kä ni di jiök na rik te kɔn ci kɔn kɛ bi thuk. Lat kɛn kɛ ti ŋuan tämɛ nɛn kɔn tin bä kä media tin kural kualɛ ŋi̱eec ka record kukɛ lat di. Lukun diaal ca lath piny gaat ti kɛn gɔ̱a̱r kɛ theology. Di yɛn kui̱c inɛ nɛ gat mi tuɔt mi kɛn tekɛ experience dee na ŋi̱eec di. Ti tɔ̱ bit yɛn kɛ kɛ. Kui̱ lɛ ben luäŋ gat luak cunɛ mɛ lat. Ɛ mɛ lat mɛ bä gɔaa. Ɛ ŋu yɛn i̱ dit bi ci yɛn duɔ nɛn rɛy wec ta̱a̱ wä gaat di jiäk rɛy wec. Kɛn ta̱a̱ wä kɛ jiäk rɛy luak Kuɔth mi ci a nɛn ŋu lot yɛn nɔ. Ba kulɛ ben luäŋ ɛn ɣöö kun a lɛ bel rot yɛn ikɛn ɣöö ba lar ɛn mɛ gɔaa. Ɛŋu la liep ɛn ɣöö i̱ bä duɔ̱ɔ̱r kɔn wuth ɛ ɣän ɔn i̱ bä duɔ̱ɔ̱r kɔn lar ɛ ɣän. Ɛŋu? Ɛŋu la riɛk ɣöö? Dee na coth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk ca lar. Ɛŋu ben na kä jɛ mɔ wä na di gat mi tɔt mi ka̱n ŋi̱eec run cɛ gat dee mi luɔ̱ŋ ɛ ŋi̱i̱cni. Mi guic yɛn black ti kä America tin kɔn ti kä street la man mi kɔaŋ ɣöö gat mi ka̱n ŋi̱eec ɛ gɔaa cɛ gat bi wä luɔ̱ŋ ŋi̱i̱cni jɛn culture wä dee wä nɔnɔ. Ni ŋä ta̱a̱ cieŋ kɔ gaar rɛy luök kunh te kɔn kɛ luök kunh te kɛ pastor. Ta̱a̱n ku gat behave kɛ jɛ. Ɛŋu ci na rɔ gui̱i̱r ɔ ti gua̱a̱th thi̱n gua̱a̱th culture kä mi gua̱a̱th bul culture kä dan, it's okay ba gua̱a̱th organize ba lat thi̱n. Gua̱a̱th pal kɛ ni kuth thi̱n na cua̱ŋ cua̱ŋ dan. Cäŋ kut guur di wi̱c cua̱ŋ thi̱n tuk ni ɛ tur. Kɛ mɛn dan ɛ luth mɛn dan kiɛ ŋu. Ti pastor ni thi̱n. Dee te ca lar. Kari ŋu. Ɣän yɛn di̱t diaal te Gambɛl tha̱a̱ŋdun te wi̱i̱n te kɔ̱kiɛn tha̱a̱ŋdun te wi̱c. Mɛ ti yɛn thi̱n nɛn yɛn kɛ waŋdun kä bit yɛn. Yɛn ɛ tɔ̱ dee yɛn wi̱c cär yɛn kui̱ society kä. Wah, I don't know, ca lar mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci mɛ gɔaa. Ɣän ɣöö i̱ ta̱a̱ nhial i̱ ca kap nhial mi, ji̱n mi kap ji̱ nhial rɛy society kä mi ci bath lot duŋ buŋ lat. Mi cikɛ lɛr ɣöö nɛmɛ jiäk. Ɛn ɣöö lɛr ran nɛmɛ jiäk ɛ ci jiök ni jɛ nɛnɛ i̱ kɛ buɔ̱m woc rɔ thi̱n. Ɛ ca̱ru. Jɛn mɔ tëëk ɛ ca̱r bɛ ruac bɔ. Ci ɣöö du nath kueth guic gaat ɛ kɔn ri̱wdiɛn tin kueth, tin la kueth. Cäŋ ɛ ram ɛ yɛn cɛn kuoth ŋäth ɛ cɛn kueth ɛnɔ. Kä yɛ nɛy rɛn kɛn ŋäth kuoth kueth kɛn na di yɛn kulɛ ŋa̱c di ɛ kuoth tëë di kuoth ja̱ŋ na kä kueth thil discipline mi nɔŋ ɛ nath. Ɛŋu? Kɔn nan rɔ thuɔ̱k. Ɛ jɛn bath nɔmɔ ko cɛ tuɔɔk cɛ ko̱r nik ta̱yɛ bikɛ kɔn ŋuän ɛmɛth nɔ dun ɛ wän ɔ nɔ dun ɛ wän ɔ kɛ ko̱r run tiaw beni. Bia nɛn kä nɛy tɔn ta̱a̱n bi kɔn ɛn a bɛ bia nɛn. Ni ca jɛ te video ni tu ca lat ti yɔm ni cɛ rɔ te time bäkɛ loc.